KSA Inglong pho Diphu Regional Committee pen patir piponsi, army titom, labangso a-rally, mass rally nelitum pangcheng ponlo dak ARO office an vanglo. Bonsitame nelitum dak ARO office an pikposi vang nangkok. Lake kedamtang arni Tuliram Ronghang akehai statement kedeng kechokchedet ajoine. Penang an hur chodunlo Bengali oso, Bengali Miya atum penang an aron re pen Medipataka Simarji aphan klemdamlo. Jakong, kopi pusi bang aso aphan jakong pidet. Pi pusi bang aso aphan jakong kepachelongji aphan kepabor-iji aphan alangli ke a-statement kedeng. Labang Karbi akhei atum ke mantune ta kroi un-e pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen labangso mass rally padoponlo. Sitame nelitum peacefully pen mass rally vanglo ladak ARO office an vanglo, nelitum aphan kerang bor kling. Therak, therak meme nelitum Karbi akhei. Methang alongri longpar along ladak nelitum ARO office along nelitum memorandum nangkesubmit-ji aphan. Je kevangjilang arni abangke, keche kebe, non-tribal aso atum aphan ke Medipataka kepiji aphan jakong pilongle pu nelitum labangso memorandum kepiji aphan nelitum dak ARO office vanglo. Sitame nelitum aphan pi pusi kerang bor kling. Labangke Karbi akhei methang si therak meme. Lake kechokche komatlo pulote lake Karbi Anglong kachari a-chief CEM Doctor Tuliram Ronghang akechokche ajoine si lapuson nelitum aphan langoi pilo ibang along el dak chepa el long nangklar ke. Lake kechokche ke Tuliram Ronghang kechokche ajoine lo. Isonbak alangli non kedamtang arni pusitame penang an nanglitum theklonglo media korte atum sitame alanglitum sitame chinilo je kelang atum ta chinilo. Election arui nanglelo pulote ason, ason, ason. Klemtap, klemprupo, hur pachopo. Karbi aso aphan si aduk pipo. Tangte pini ason son nelitum aphan aduk an kohoi. Kopilo le long ke. Tangte nelitum alongri longpar along nelitum aphan ke methang alongri along nangchepasisong varet. Nelitum alongri along pangtar lang varet ke. Nelitum ne hang nang ne deja polo ke. Pi pusi nangphang nangkok. Kechokche ke ante Bongo Sena ke, Tuliram Ronghang tong Bongo Sena ma. Mate nelitum tong Bongo Sena ma. Tuliram Ronghang matha pameka nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong khei amoi albung mate Karbi akhei pen nangliphan pachinilo. KSA Inglong pho Diphu Regional Committee pen patir piponsi, army titom, labangso a-rally, mass rally nelitum pangcheng ponlo dak ARO office an vanglo. Bonsitame nelitum dak ARO office an pikposi vang nangkok. Lake kedamtang arni Tuliram Ronghang akehai statement kedeng kechokchedet ajoine. Penang an hur chodunlo Bengali oso, Bengali Miya atum penang an aron re pen Medipataka Simarji aphan klemdamlo. Jakong, kopi pusi bang aso aphan jakong pidet. Pi pusi bang aso aphan jakong kepachelongji aphan kepabor-iji aphan alangli ke a-statement kedeng. Labang Karbi akhei atum ke mantune ta kroi un-e pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen labangso mass rally padoponlo. Sitame nelitum peacefully pen mass rally vanglo ladak ARO office an vanglo, nelitum aphan kerang bor kling. Therak, therak meme nelitum Karbi akhei. Methang alongri longpar along ladak nelitum ARO office along nelitum memorandum nangkesubmit-ji aphan. Je kevangjilang arni abangke, keche kebe, non-tribal aso atum aphan ke Medipataka kepiji aphan jakong pilongle pu nelitum labangso memorandum kepiji aphan nelitum dak ARO office vanglo. Sitame nelitum aphan pi pusi kerang bor kling. Labangke Karbi akhei methang si therak meme. Lake kechokche komatlo pulote lake Karbi Anglong kachari a-chief CEM Doctor Tuliram Ronghang akechokche ajoine si lapuson nelitum aphan langoi pilo ibang along el dak chepa el long nangklar ke. Lake kechokche ke Tuliram Ronghang kechokche ajoine lo. Isonbak alangli non kedamtang arni pusitame penang an nanglitum theklonglo media korte atum sitame alanglitum sitame chinilo je kelang atum ta chinilo. Election arui nanglelo pulote ason, ason, ason. Klemtap, klemprupo, hur pachopo. Karbi aso aphan si aduk pipo. Tangte pini ason son nelitum aphan aduk an kohoi. Kopilo le long ke. Tangte nelitum alongri longpar along nelitum aphan ke methang alongri along nangchepasisong varet. Nelitum alongri along pangtar lang varet ke. Nelitum ne hang nang ne deja polo ke. Pi pusi nangphang nangkok. Kechokche ke ante Bongo Sena ke, Tuliram Ronghang tong Bongo Sena ma. Mate nelitum tong Bongo Sena ma. Tuliram Ronghang matha pameka nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong khei amoi albung mate Karbi akhei pen nangliphan pachinilo.